Richard Schiller. Litania. Pani nasza, marzenie nasze w niebo wstąpione. Matko poetów i dziadów przydrożnych, którzy bywali na naszych szlakach i których łzy nie potrafiły rzeźbić naszej duszy. Bośmy odporni na dłuto wielkości, a zapominamy się w smakach, zapachach i gestach i zabawnościach naszych. Wyproś nam wreszcie przejrzenie, matko naszych kiełkujących pragnień, którym tak bardzo dokuczyła zima, pani naszych szeptanych pacierzy, co jak skrzek żabi wędrują w niepewność. Od wielkości naszej zachowaj nas, pani, za nieskromności nasze, za zaprzedania nasze, za zapomnienia nasze, za zaplątania nasze. Wymódl nam odpuszczenie, matko opuszczonych sadów, pani łąk, które będą kosić, pani pól pełnych bławatów, które kochamy, chociaż przeszkadzają zbożu. Matko zbędnych nam istnień, które w kwiecie i w kłosie żyją, pani perlistego śmiechu rosy i oczekiwania dmuchawców. Naucz nas widzieć to, po czym stąpamy. Orędowniczko nasza, słów naszych mierz wyracz wysłuchać. W kołysce wartości swoich nas ukołysz. Bośmy dzieciństwa spragnieni i słowa. Daj właściwy żagiel i natchnienie naszym tułaczym snom, bo się rozbijamy o siebie samych w mrokach naszego rozumu. I błogosław niepewnym gołębiom naszych uśmiechów, które uwalniamy, by powróciły chociaż z gałązką serca. Matko światła zza horyzontów naszych wyobrażeń, płaszczem swoim od trwogi wszelkiej nas osłoń. Słowa nasze z czynami naszymi pojednaj. Synowi swojemu nas poleć, a w rozpaczy naszej przewodź nam gwiazdą jego krzyża. Dziękuję.